Anhte December shata tup gaw, Madu Yesu shangai wa lam hpe e, amyu myu jawm myit na n-gun la shata rai nga ai. Nang gaw, anhte dum madum kaw na Christmas a lam tsun ai wa, dingla wa hkra tsun timung, n ji nen dai langai nga hku rai nga. Dai ni, tinang kasha ni shangai lam hpe tsun yang gaw, loi tsun jin mat ai, nnan shangai yang gaw, ya ten ngai hpe sa san yang gaw, dum daw roi gara hku shangai, grai kam tsun na rai nga. Tim hpang e gaw, dai bai n kam tsun wa sai. Shangai ai lam hpe prat tup tsun na pyaw ngu gaw, Madu Yesu a lam re ai. Galoi mi tsun timung, pyaw i ma ni mung kade madat tim n law ai. Christmas kaw sat lan hku pya dat, kamung nau ra hku madun dat, mahkawn hku hkawn dat, gara hku mi tsun tsun n jin ai Christmas i Madu Yesu shangai wa lam re ai. Lai wa sai bat hta, anhte Christmas mungga kalang madat saga ai, ga baw matsing ai ni nga na re, matsing ai ni Facebook kaw naw yu yang naw dum na re. Ga baw gaw hkum hkrit nga hte anhte Sara Maw San Awng n-gun jaw sai. Luka daw ba 2 daw kaji 10 hpe shi n-gun jaw ai lam anhte na lu sai. Ndai bat gaw, dai hpe matut na re. Luka laika daw ba 2 daw kaji 11 hte 12 rai na re, nang gaw 12 loi na di mat ai. Dai majaw shawng nnan gaw anhte Luka laika daw ba 2 daw kaji 11 hte 12 hpe anhte shawng hti ai hku na, anhte mungga hpe madat hkam la ga, anhte ndai kaw daw mi gaw ka da ai, rai tim dai ni ngai madung tsun na gaw 12 rai majaw, daw kaji 11 hte 12 hpe jawm hti ga, Luka kabu gara shiga laika daw ba 2, daw kaji 11 kaw na 12, anhte mu jang rau jawm hti ga. Dai ni na nhtoi hta, hkye hkrang la ai wa, Hkristu ngu ai Madu gaw, Dawi a mare e, nanhte a matu shangai wa sai. Nanhte a matu kumla ndai rai na ra ai. Ma chyangai langai mi nbat hte kayawp nna, ushat wakang hta kaleng taw nga ai gaw, nanhte mu na marin dai, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Ndai gaw, lamu kasa ni sagu rem ai ni hpe Madu Yesu shangai wa sai lam tsun ai mungga re ai. Ndai Chyum daw hpe yu shaloi, daw kaji 11 gaw, dai ni na nhtoi hta hkye hkrang la ai wa Hkristu ngu ai Madu gaw, Dawi a mare e nanhte a matu shangai wa sai, ngu ai mungga shiga re ai. Mani na bat madat ai hkum hkrit nga dai gaw, sagu rem ni lamu kasa ni hpe mu na hkrit ai majaw hkum hkrit ngu ai. Dai gaw, 11 gaw mungga re ai. 12 gaw nanhte a matu kumla ndai rai na ra ai. Kumla lam tsun. Dai ni ngai gaw ndai kumla lam hpe madung tawn na re ai. Dai majaw ga baw hku na gaw, ushat wakang hta shangai wa ai Madu Yesu. Ya Madu Yesu shangai ai lam hpe, Sinpraw mung na hpaji rawng ni gaw htaw shagan hpe yu nna chye ai, kumla rai nga dai, kumla langai. Rai timung, dai shagan hkan hkan rai jang, shanhte hkan shamat kau nna, hkawhkam mang de du mat wa i. Ya sagu rem ni hpe gaw, htaw shagan hku madun yang, sagu rem ni gaw shagan yu na de n nga. Sagu rem ai ni gaw sagu sha yu taw nga. Moi na ni gaw ndai shagan chye yu ngu ni gaw hpaji rawng ai ni she le. Yu yu masha ni gaw dai shagan n chye yu. Dai majaw gaw ndai sagu rem ai ni gaw, dai ten dai prat hta gaw, the lowest, grai nem ai, grit nem ai kadai mung n kam pawng la ni rai ma ai. Sagu rem ai bungli gaw, bungli hta na nem htum re ai. Dai majaw dai ni gaw, grai wa kumla mau na zawn re kumla n tsun sai. Nanhte sa mu, dai Betlehem kaw, dumsu ulawng kaw, i anhte hku nga jang gaw, i washat wa kam kaw, nbat hte kayawp na ma chyangai langai mi kaleng taw, dai gaw Yesu rai sai, nanhte hpe hkye la na gaw dai wa rai sai, yu yu sha. Rai timung, anhte dai ni man wa shaloi gaw, Yesu hte washat wa kam gaw grai anhte yu man taw nga sai. Dai ni mungkan ga kaw e, washat wa kam kaw kaleng taw ma ka sumla gaw, mu ai hte ndai gaw Madu Yesu a kumla re ngu hpe yawng chye chyalu ai. Rai timung, ya gaw anhte chye majaw lu ai, dai ten dai prat na ni matu gaw, washat wa kam kaw ma ka kaleng taw ai ngu kumla gaw, grai wa sharawng hpa gaw n re. Dai majaw lamu kasa gaw, ndai kumla hpe nanhte sa yu na, ndai gaw Yesu rai sai chye mu. Kumla ngu gaw gara hku re tang rai n chye shi jang, kumla hte madun ai. Ngai America nnan sa wa na shaloi, ya na zawn e, nawku hpung mung nga kadai hpe n chye re jang, ngai shan hpraw la langai hpe sumla shagun ai. Ngai na palawng ka la gaw hpaw hpun sa wa ai, ngai baw chyawp hpaw chyawp sa wa ai, yawng di na sa wa. Shi mung ngai dan re palawng hte la nga na, kumla tsun dan hkat ai rai nga. I htaw Los Angeles kaw du ai hte, masha grai law tim dai kumla yu hku rai nga, kadai wa. Rai tim, kalang lang gaw, kumla nkau mi gaw, anhte yu ai kumla, kumla shut sai kaw na gaw, n chye tak mat sai. Anhte shadu da gaw, ga shan nkau mi gaw ngai hpe hpung hte sha shaga yang, shi ga sha na shaloi, sha naw tin nga galu kaba zawn nawn ai re wa nga i. Dai mi dingla dingla rai na galu kaba re shadu hku rai nga. Nkau hkumkai ni gaw shanhte n dum ai, "E, sha naw tin nga hkyi sha law wa i." Shanhte shadu ai hte kaja wa byin ai n kai jang, shanhte shut ai hku rai nga. Dai gaw, ngai hta grau kaji ai chyum jawng sha ngai nga. Ya gaw, December ten nem chyawm camping hkawm rai jang she, buga hpung ni gaw camping du na, nawng nang camping du na la hku rai nga. Rai jang gaw, dai sara wa gaw loi mi grau zet rai jang she, htaw jawng ma ni hta shawng na, htaw shawng de du na she, ya ndai gaw camping ni manam na gara kaw ta nga, ndai gaw re nga jang he, dai gaw shi gaw dai nta kaw du, du timung shi gaw kaji reng ma shadu na kadai hkap shaga, nang gaw shi gun ai n hpye sha tawn da rai na she, shi gaw ma ni hte kasup hkawm mat wa hku rai nga. Kasup hkawm mat ya hkring htum jawng ma ni bai du rai jang, ya hkring du na she, kai, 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 kai. Masha hkum sai re majaw, sara dai mung shang wa rai jang, n tam lu. Kai, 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 ya gaw sara ni du sai ma, nanhte ni shinggan pru mu, ngu na tsun dat. Shi naw nga taw, kai le, wora ma le shinggan pru. Nang hkau kau shi mung pru nga jang gaw, kaning je pru. Ya shanhte shen she, ya nanhte hpe woi awn ai sara gaw, wa shinggan de pru mat sai nga, bai shang wang mi shi kau kau wa rai jang. Kalang lang anhte shinggyim masha ni shadu ai kumla i, htum jawng sara rai jang gaw, kaning re rai na re i, galu kaba kaning re, akam asham re rai na re, ngu na kumla, anhte shadu ai kumla wa kaga rai jang, anhte gaw sara hpe mahtang kau kau ai de. Moi ning ngai hka hku de camping hkawm rai jang, ngai gaw hkrun lam tsan ai majaw, pa chyaru langai kau na, ngai gaw driver hku kau kau rai na, driver hku sung de hkawm, buga hpung du ai hte, ya, sara gaw gara, ya, nanhte driver hte rang marai shi langai i nga i, ngai driver mying du hku rai. Ana bai tawng ban si si rai ma. Kalang lang gaw anhte shadu ai kumla hte kaja wa byin shai taw. Ning re mahkrum madup nanhte law law nga na re tak shut kau ai i anhte. Ya kaja wa Madu Yesu shangai wa na nga jang gaw, shinggyim masha ni shadu ai gaw, grai hkyik ai shadu rai nga. Meshiya shangai wa na nga gaw, ga shaka dingsa gaw, htaw grai jau kaw na tsun da sai, Meshiya hkye la wa shangai wa, dai majaw Israela ni gaw prat tup tai la rai nga sha. Rai tim, shanhte n shadu ai gaw, Meshiya ngu wa gaw, dai washat wa kam kaw shangai na ngu gaw, shanhte gaw n shadu. Dai majaw, Christmas shata kaw ai anhte yawng sharin la ra lam ndai re ai. Dai sagu ram ni hpe tsun ai gaw, nanhte matu kumla ndai re da, ma chyangai langai mi nbat hte kayawp nna, washat wakang hta kaleng taw nga ai gaw, nanhte mu na marin dai. Dai washat wakang kaw na Yesu hpe sa yu na matu gaw, kamsham ai myit ra hku rai nga. Taw hpaji rawng ai ni shagan yu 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 rai, washat wakang de n du ai, gara kaw du mat, hkawhkam mang de du mat wa. Hpa majaw shanhte shadu ai gaw, mungkan hpe hkye na wa shanhte Yuda hkawhkam ngu na shangai na, ngu, hkawhkam shangai na nga jang gaw, hkawhkam mang kaw sha mai byin. Dai majaw shanhte sawn la na sa ai, shut mat ai. Dai ni anhte shinggyim masha ni shadu ai hkyik hkyik hkam hkam rai na du sa wa nu, ngu ai gaw, Madu Yesu shangai ai kaw, sep kaw shut mat ai. Dai ni anhte shinggyim masha ni gaw, grai chye jahkyik la hku rai nga lu. I. Anhte Facebook hkan mu na re, hkungran poi hkan ja, palawng ni manu maka hkyik. Grai chye jahkyik la. Ya, shinggyim masha ni hkyik ai lam, shakawng ai lam loi loi tsun ga, dai shaloi she, ndai Christmas mau mwi lam grau chye na wa. Queen Elizabeth II na na wa, America de jahkring mi sha sa ya ai da. Dai shaloi gade hkyik hkra sa wa ngu hpe loi mi tsun dan na de hta i. Shi na arung arai hpai ai luggage pawng 4000 re ai da. Occasion shagu, lama ma lamang shagu kaw hpun na matu, outfit ngu ai fashion lahkawng hkawng lawm sa wa ai. Anhte nu num ni chye na re, ndai dagraw yu ai, nga ngai bai dagraw i, poi gaw langai sha re wa, wan set manga dang galai kau. Ya, Queen Elizabeth wa, lama mi kaw hpun na matu outfit lahkawng hkawng lawm sa wa ai da. Lama na shi du ai ten hta kajawng kaja ahkyak ai langai ngai si yang funeral wut sung, dai ma lawm sa wa ai. Shi lama machyi wa na sai ni bang na jang na matu ngu na plasma ngu ai i, sai ready dai chyalu, bu 40 lawm sa wa ai. Shi namdum sa shagu shi lang na matu, ndai shanhte na white kid leather ngu ai toilet seat cover, dai law law la sa wa ai. Jahkring mi sha hkawm na matu hairdresser, gara lama gan zen yu yang ngu nna, up ai hairdresser ma la sa wa, woi sa wa ai. Shi hpe ra mara daw jau na matu, shi hkawm shagu, marai 34 hta n yawm ai lawm ai. Salung sala gade ram poi hkawm ai maw, shi hkyik ai lam hpe. Dai majaw shi trip kalang sa yang, 20 million dollar အနည်းဆုံး ma ai. Dai majaw ya England ni ya du hkra re, ndai royal ni i, ndai hkawhkam shayi shadang ni, hkawhkam num ni, ndai ni shara ra de sang gumhpraw nau ma na ahkun jaw ni grai nyaw hku rai nga. Ya mung naw nyaw taw nga. Nau ma jahkyik dan ai i. Ya law law se anhte a tamada President Donald Trump a nbungli kalang pyi na matu, one trip n re yaw, 1 hour kaw dollar sen 2 e 6000 ma, 1 hour nbungli. Mungkan a hkawhkam hkaw seng ni gaw jahkyik dik na hkawm ai. Shing re hpe anhte mu nga ai re majaw, anhte gaw Karai Kasang wa mungkan ga de yu wa na nga jang gaw, grai hkyik na yu wa na re, shangai tim pyi gaw ja kayawp na shangai wa i. Rai tim, Chyum laika kaw tsun ai, lamu kasa ni, sagu ram ni hpe tsun ai gaw yu yu sha re. Washat wakang kaw nbat kayawp na ma chyangai langai mi kaleng taw na ra ai. Ndai kumla hpe nanhte sa yu mu, dai gaw hkye hkrang la na wa rai sai. Hpa sharawng na zawn re hpa n nga. Kai, Karai Kasang wa washat wakang hpe intentionally kaja wa yaw shada lam hte lata rai na i, shing n rai, accident rai na i? Karai Kasang washat wakang kaw shangai nga gaw n re ai wa she shi hkrai shi byin mat ai gaw, n mai byin ai. Karai Kasang ngu gaw kaga hpa mung mai galaw, rai timung, mahkra mai galaw nga ninglen washat wakang hpe hpa majaw lata ai rai ta? Kumla. Chyum sara ni tsun ai gaw, washat wakang hpe lata ai gaw, yaw shada lam nga na re ai ta? Washat wakang ngu hpa baw ta? Du sat ni hpe serve galaw na matu re ai. Masha ni hkru na matu serve galaw sha. Dai majaw Madu Yesu tsun ai gaw, ngai gaw mayam, masha law law a matu, asak sum hkam na matu, shangun ma bungli galaw na matu, ngai yu sa re nga hte maren, shangai ai kaw na nan dai serve galaw masha hpe daw jau ai washat wakang kaw shi shangai wa ai. Dai majaw Christmas ten hta e, ndai bat hta anhte jawm sharin la na lam gaw, Karai Kasang a shagrit shalem ai lam gaw shinggyim masha hpe sharin shaga ai re. Dai daram hkyik ai Karai Kasang washat wakang kaw shangai ai majaw, hpa baw ngu chyum pru nga ta, nga shi. Dai ni, pride is the character of all children of Adam. Adam kaw na shangai wa ai, Adam a aru arat shinggyim masha ni a akyang gaw hpa baw re ta nga jang, gumrawng gumtawng ai re ai. Karai Kasang gaw shi a hkrang bungbu hpan da rai timung, dai kaw myit n dik ai, anhte Ningpawt Ninghpang laika hti ai shaloi, Adam yan Ewa gaw hpa baw byin yu ta? Karai Kasang hte hkrang bung ai hte n ram ai, maren sha byin mayu ai ta? Karai Kasang ngu ai hpe shingjawng kashun na myit rawng ai, anhte gaw grai gumrawng. Dai majaw, dai zawn gumrawng gumtawng re shinggyim masha hpe sharin shaga na matu gaw, Karai Kasang gaw jahtum du hkra shagrit shanem nna anhte hpe sharin ya. Dai majaw moi na ga malai langai, English ga malai langai gaw, opposites are destroyed by their opposite. Pride versus humility. Gumrawng gumtawng ai hpe jahten na matu gaw, Karai Kasang grai hkyik na, grai gumrawng ai hku n mai sa wa hku rai nga, gumrawng gumtawng ai shinggyim masha ni hpe jahten na matu, hkye la na matu gaw, shagrit shanem ai ngu ai opposite hte mahtang shi yu sa wa ai. Dai majaw Christmas ten hta e, washat wakang kaw shangai wa ai Madu Yesu hpe chye hkap la na matu, dai ni anhte hta e shagrit shanem ai myit masin ndai ahkyak nga ai. Ndai hpe nambat langai sharin ya ma. Dai ni Christmas poi law law chye galaw ma ai. N kam n sham ai ni mung Christmas poi galaw ma ai. N kam n sham ai ni Christmas poi gara hku galaw ta? Shanhte shanhte pyaw na matu galaw ma ai. Moi ning, kalang mi na Yangon kaw, Myen hpunau htingbu lu ai, dai jan ngai hpe sa kawk na, "ဆရာ ကျမကို Christmas ဖိတ်ထားတယ် ဘာဝယ်ယူသွားရင်ကောင်းမလဲမသိဘူး" N kam n sham ai ni Christmas galaw, hpa baw ta? Shanhte a pyaw poi a matu re ai. Dai majaw dai ni Christmas ten hta e, washat wakang kaw shangai ai Madu Yesu ngu ai sumla sha n re ai, ndai lachyum hpe dai ni anhte chye na na ahkyak ga ai. Dai ni anhte hpe renew, nnan kaw na, Adam a aru arat gumrawng gumtawng re kashu kasha ni hpe, nambat langai shagrit shanem ai kaw na bai hpang nna, asak hkrung lam ningnan de jaw na matu re ai. Dai majaw Yesu shangai ai lam hpe chye ai ni yawng, na ai ni yawng, galai shai n re hpe anhte chye na re. Herod hkawhkam wa mung Yesu shangai lam na sha re, rai timung shi n galai shai. Dai ten, Yesu shangai wa lam na ni grai nga, n galai shat. Hpa majaw, shanhte gumrawng gumtawng ai myit rawng ai majaw, shagrit shanem ai myit n rawng ai majaw, shanhte n galai shai ma ai. Dai majaw, Madu Yesu gaw Mahte laika daw ba 11 daw ji 29 hta ning nga tsun da ai. Mahte laika daw ba 11 daw ji 29 hta, ngai gaw myit sumnung ai hte myit gyip nga nngai rai nna, nye a kandang hpe hpai mu, nye a lam sharin la mu, dai rai yang, nanhte a myit masin ban sa ai hkrum na malit dai. Madu Yesu shi tsun ai, ngai gaw myit sumnung ai hte myit gyip ai wa re. Nye a lam sharin la mu, ngu gaw, ndai shangai ai kaw na anhte sharin la na lam, shi gaw grai shagrit shanem nna shangai wa ai. Dai hpe lu sharin la ni gaw da, myit masin ban sa ai lu la ai. Peace in your heart. Dai majaw, dai ni anhte shinggyim masha ni Christmas shata hta gaw, nang grau, ngai grau, ngu nna, dinghku kata kaw, anhte uhpung uhpawng kata kaw, myit na lam n nga sha, anhte shagrit shanem na lam hpe kalang bai sharin la, Christmas a maumwi ni yawng hpe yu shaloi gaw, ndai gaw madung rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai hpung masha ji nban yawng, ndai bat hta Madu Yesu gaw wushat ba gang gaw shangai wa ai ngu hpe myit yu nna, anhte matu shi gade ram shagrit shanem ai ngu hpe, anhte jawm myit sawn yu let, shi a lam hpe sharin la nna, Christmas hpe hkap kau ga, dai shaloi anhte myit masin hta ban sa ai lam lu la na re ai. Dai majaw yawng hte ngwipyaw ai kabu gara Merry Christmas shata rai u ga, ngu nna ndai lam hte yawng hpe n-gun jaw dat ai law.